Jotono lamsogo ani YouTube channel o. Phari tini grocery ang Flipkart o nahama nokno kisa unboxing khe phunuknai. Oborokni rate rok bahai. Abo ang jotono tag khai rwmani product. Ang kisa soybean hamjago, soybean nakha. Mo soya chang o dam rok to ang pogwi thangkha. Family pack 6 mas por por chwng toothbrush use khaina nangphano kintu chwng khas khaiya, haiphano ang muitu rikha nahakha. Joto 49 no bwswk bo soita oi belai dam kom. Bobo khibri jana manwi tei tamsa. Surf Excel. 60 phano 40 da bwswk narwgo 39 hero. Hingke iko Surf Excel 50 taka ta 60 taka 500 gram. Obo toro bathang no. Paikha ta ang. Kisa kisa khai rogana. Refreshing lime soap, bathing soap ta tubujaknai, toilet soap hinmano chwng. Chai tei tongo kaham no. Lemon flavor bwle. Lime soap hin tamo actually Flipkart ni smart buy, Flipkart ni borok, Flipkart borok ni jibo product swnamo ta. Dail bo nahaka classic dail. Dail bo ekdom kwlai kheno mano mo 99 de bwswk bo kg o. Tei kaham tongo. Som pojondo paio som ang. Ashirbad som. Bong oro 30 ta swijak khe 20 ta khe mano. Ate rok norok bo paikha ang exactly rate khe kisa pogwi tongkha. 200 gram free. 1 kg hisabe 200 gram free. Free bo tongo na? Hingke abono paita chwng nai nai naituk naituk paimano. Ang description o link bo ri rwano. Haino hai Fortune company, Fortune company ni soybean. Mo ani chao ang som chao. Nokhai gorom mosla ba hinja. Jira bai gorom mosla sabuljak oro. Jira ya, gorom packet. Asta jira ta. Gorom, gorom packet. Darchini. Darchini rok tongo. Long, tejpata. Obo hwnkhe chajaknai thok ta. Ang mane kwbangma chao, bodol bodol chao. Thok hwnkhe bodol chana. Mo khe belai dam kom ni nahaka ang. Sapola use khaimani bagwi. Dam kom. Elite, Elite obo rice bran khaio ta. Flipkart ni company kachigani 1 liter o, 1 liter bolte 910 gram. 150 taka. Joto thok dam kom. Tak 1 liter paina hingke ontoto 180 rok nango. Ang 254 bwla ta, ang khe. Da. Mo budoi 170 rok wngna Fortune no, mo kuphur. Kuphur baja rok chana hinwi waisa waisa puri rok chakhai. Rice bran no wngna na. 3 liter paiso thanai maso kisa 2 liter advance paijak. Ang bo ang 3 liter paikha ta. Obo weight hisabe dam jo. Obo 910 gram. 5 gram. 910 gram, ang kisa gram nai nai paio. Hindi phano weight. Mo kisa kom wngna mo 810 wngna mo to 910. Hai rok ta ang khe norok bo paimano. Ani link o, link rijak tong description o norok nai paidi. Norok paikhe ang kisa commission manta. Hambai jotono no.